Tayo kuma, dagiti cellphones tayo. Anad, nga ningiyawat intensyon pagyamanda. Ti panagkasangay ni Perla Rigor. Pagyaman ni Hector sa baot ken ti pamilyana. Misa pagyaman da Pulmano and Dangalan family. Misa pagyaman da Raymond Anavan ken ti pamilyana. Da Mr. Rogelio Rubang ken ti pamilyana. Intay pa iraman nga kararagan dagiti sumaganad nga minminatay nga maikararagan. Isu ti kararwa da Alejandro Rubang, Arsenia Rubang, Reggie Rubang. Awag ti kasar ni Willie Garabiles Banaw, 37 years old. Agnaed iti Santiborcio, Salcedo, Ilocos Sur. Anak da Josue Banaw ken Maria Garabiles. Asawaan na ni Maricel Dagdag, 39 years old, taga Santiborcio, Salcedo, Ilocos Sur. Anak day di Romulo Dagdag ken Imelda Silos. Agkasarda inton May 21, 2025, iti oras ti alas 8 iti bigat. Dito'y St. Joseph Parish, Poblacion Norte, Salcedo, Ilocos Sur. Tumakdar tayo kit intay makipaset tinasantuan a misa. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, ti napudpud no apamati ti panagungar, iso ti mangted ti rag-o, ragsak, ken pigsa tayo, nga mangitultuloy nga agdalyasat iti daytoy nga biyag. Agkamatalik tayo, ken kuana, ken Kristo nga nagungar, daytoy kuma, timangted kada tayo iti napudpud no anamnama. Tapno maikari tayo makirano iti dati na santon a misteryo bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo ti Diyos manang ngaasi kan managayat.
kawanen nakan, di mo ibalubos. Akin ka may sinaan, Gloria iti Diyos, iti kamatwa, ganito'y nagkakapya, kadagiti tattawa na imbag ti panagnatnatenda, ibunan nagdaka, itanok na kapagrukbaban na kadaydayawen na ka, agyaman kamken kagapuiti na indaklan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kamatwa, Apo Diyos na ilangitan nari, Diyos Ama man nakabali namin, ket sika pumiya Jesu Kristo, bukbukto anak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kamatwa, sika magika, kadagiti basbaso ti lobo, kasyan na kami, sika magika, kadagiti basbaso ti lobo, kadayto arararawi, sika situtuka, iti makanawan ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kamatwa, yang tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kamatwa, iti tinpuyok ti Espiritu Santo,
Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, inyeg mo ti pannakaisalakan mi, ket inted mo ti pannakaibilang mi nga anak mo. Kitain na kamkad asi-aasi, tapno da kami amamati ken Kristo. Maragpat minto tinapaypay so awaya-waya, ken ti agnanayon nga inkarim atawiden mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Inkasaba da Pablo ken Bernabe tinaimbag adamag ijay Derbe, ket adu tinaawis da nga agbalin nga adalan. Kalpasan na, nagsublida ijay Listra ken ijay Iconio. Naglayon da ijay Antioquia ti Pisidia. Pinatibkerda dagiti mamati, ket binalakadan da ida nga agtalinaed asipupudno iti pamati. Insursuro da, masapul nga aglasat tayo iti adu arigat, iti isaserek tayo iti pagarian ti Diyos. Nang dutok da kadagiti panglakayen nga agpaay iti tunggal iglesia, ket babaen ti panagkararag ken panagayunar, intalek da ida iti Diyos a pinatida. Idi linasat da Pablo ken Bernabe ti sakop ti Pisidia, dimteng da ijay Pamphylia. Inkasabada ti mensahe ijay Perge, sada simmalog ijay Atalia. Manipot Atalia, nagbilog da ang nagsubli ijay Antioquia, ti lugar ang nakaitalkanda iti parabor ti Diyos, iti trabaho akalkalpas da nga inaramid. Iti sumangpet da ijay Antioquia, inurnong da dagiti amin akamkameng ti iglesia. Sinarita da ti amin nga aramid ti Diyos, babaen kadakwada, ken kasano ti pananglukat ti Diyos iti dalan ti pamati dagiti hentil. Ti sao ti Apo. O Diyos ko ken arik, itanok kanto, agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo. O Diyos ko ken arik, itanok kanto, agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo. Managparabor ken manangaasi ti Apo, saan analaka nga agpungtot, ket dimet maibos ti kinamanagayat na. Naimbag ti Apo kadagiti amin a tao, ket nadungo kadagiti amin a pinaruswana. O Diyos ko ken arik, itanok kanto, agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo. O Apo, dagiti amin a parswam, idaydayaw da ka, ket dagiti adipen mo itanok da ka. Ti dayag ti pagariam ti sawenda, ket ti bileg mo ti saritaen da. Tapno maamuan dagiti padada a tao, ti naindaklan nga aramid mo, ken ti kinadaeg ti pagariam. O Diyos ko ken arik, itanok kanto, agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo. Agnanayon ti pagariam, agpaot ti panagturay mo iti amin a kapututan. O Diyos ko ken arik, itanok kanto, agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo. Ti may basa na adaw iti libro ti paltii. Siak ni Juan, nakitak ti baro a langit ken ti baro a daga. Tanapukawen ti muna a langit ken ti muna a daga. Awan metten ti baybay, ket nakitak ti nasantuan a syudad, ti baro a Jerusalem, a bumababa manipud langit nga aggapoy ti Dios. Akas iti babae, a nakawesan nga agkasar, ket nakasaganang a sumabat iti nobyo. Nakangega iti napigsa at timeg, a naggapoy iti trono. Kunana, agnaeden ti Dios kadagiti tattao. Makipagtaeng to kadakwada, ket isudan to ti ilina. Kadwadan to ti Diyos, ket isunto ti Diyos da. Punasen nan to dagiti amin alwada.
Awanton ti patay, landingit, sangsangit wen ut-ut, agsipot na limabasen, dagiti umununa abanag. Kalpasan na, kinuna tinakatugaw iti trono. Pabarwekon ti amin banag, kinuna na pa'y kanyak. Isurat mo daytoy, pudno ken mapagtalkan dagitoy asao. Kinuna na pa'y, natungpalen, siya ti alpha ken ti omega, ti pangrugyan ken ti panungpalan. Siya sino man amawaw, maikan ti libre adanum, ngagapo iti ubog, ti danom ti biyag, ti sao ti apo. Agyaman tayo. Sa kami, Hallelujah, hallelujah, hintay amin ikanta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Idi nakapanawan ni Judas ijay sinakulo kinuna ni Jesus. Maitanok itan ti anak ti tao, ket maitanok met ti Dios ken kuana. Ket no maitanok ti Dios ken kuana, ti Dios met laeng ti mangitanok iti anak ti tao. Ket aramiden nanto adagos, anak ko basit laengen a tiyempo ti kaaddak kada kayo, adda baro abilin nga ited ko kada kayo, agiin nayat kayo, kas iti panagayat ko kada kayo, kas tamet ko ma ti panagiin nayat yo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome kadagitay taga Abra, Dolores Abra, salsalud-sudet tatay, mo balayo kung nagkatawa damot na singpet da ano natal na di Dolores Father ko na wal hama nga amin nya. Welcome mat kadagitay taga Bagyo. Welcome mat kadagitay taga Badok, da taga Santa Cruz kada taga Hawaii. Welcome mo dagitay taga Kaliwakiw. Nariga mo no awanda nya. Nagyay seminaryo, ideary college kami. Nasurok kami nga sa ngagasot. Iyay San Pablo Seminary di Bagyo. Dakkel di jay community mi. Kuno agluto da ka sa nga dungdong. Oray mo di adda kam dito ICST, dito vegan. Kasi mula ang almost 100 kami, basbasit kami ng almost 100, ado kami. Kagapot na kanayon nga kasjay, ti panagluto da ado. Kamay sa nga bigat, iyay vegan ka, ti agkaka-table, BEC ko namin kami, Basic Ecclesial Community, aglalaok, ada taga Abra, ada taga Mountain Province, Cagayan, Isabela, haan nga da kay nga agkakailian, da kay laang haan, aglalaok, BEC ko namin di jay. Kaya di may isang bigat, gabuta alas 6, 5:30, agreeing kami alas 6, morning prayer, misa, alas 7, mamigat kamin. Kung maangot mo di masidaday jayan, agkirausan ta tiyan mo. Kung nagbayag mo dati prayer leader, mabisinan di jay rinak. Kaya di nalpas ti kararag, siya uraya kun di jay makan, tati naghimas di jay si dami, may isang dete itlog nga boiled egg, no daduma kapag kukuntisan mi, pag titinok token mi na sinno mga bak, kinday tay sardinas nga naigisa iti
kamatis ken kwa ken anya na ganan lasuna ken nagimas dayay panagangot ko makaal-ala akon ta mabisina ka anya na ganan yes kuna adiri na kuna dayay kadwak itlog na naman sa bagay makitak jibiyag na may kaya kasi ak mga dimakil ay ubog matay tibisin no DJ si dami nga itlog kin DJ ko agyaman akon may sa the same si dami itlog kin sardinas nga naigisa siya agyam-yamanak isuna agkom-complain ka the same nga itlog the same si dami agpadpada mo si dami kakunak siguro sa bagay jay itsura na gamin ken pa nagbiag na medyo rich kids dato taga bransa de yan malagip ko kaya ako na agreklamo taapa yang amin ijay mo gamin balay ka kuan no mamigat kami ke DJ saggagay sa kami nga itlog nagastar launay para kiniinang ko dayjay sa pulo kami plus isuda nga agasawa 12 abinigat nga itlog ay ka nagastar met adayjay iso nga ni inang ko haan na nga ma-i-offer kanya mi di lining tanga saggay sa nasirib di tay dua nga itlog wano talo no daduma ka nagbabatit pay ata kinaot na mo ijay baki ibatir na kagasam ta ibatir na nagdakkel di pariyok me into nuluton na ipa-ipaigid na apo kaslan to ka ingpisti kupon bandi jay binatir nga iyap apgad na basit tap no umanay sanan to at least aka tin kras met adi no kumano pizza ka tin kras met adi na ingpis sanan to gudwa-gudwan iso kay agyam-yaman ako no adda idi iso nga DJ kay DJ kadwak di seminaryo itlog na naman ko nana siyak met wow itlog agyaman ak ta ijibalay mi ka talaga ka awan na ingpis ti si dami nga itlog kiso nga agyaman ak the same nga itlog ngam apay nga nagduma ti panirigan mi grateful heart and complaining heart agreriri kano da dumakas jay ti lubong tayo depende di jay puso tayo nukas ano ti panangawat tayo dagiti paspasamak dito'y lubong depende no anya ginagyan ti puso tayo nukas ano tayo nga makilangan how to deal with things kasi kaagyaman akon isuna ka agkom-complain ngam adu nga talaga we cannot deny nga adu gamin ti toxic nga tao anya dagiti toxic nga tao umuna adda pa kakitaan umuna dagiti toxic nga tattao umuna madiamin ti panagkit-kita na amin nga banag kaaruba na umalis ti trabaho iso nga iso at na pa sa magtibiyag na agkumplento pay laeng haan nga mapagpagustuanan amin ti lubong very negative toxic dayta nga tao ay ito no ha maibusan ti kumkumplenan na jayton rupa na ti kumkumplenan apay gabi niya kastal ti rupa jayton problema rupa na ti kumkumplenan na no maditi pa nagkit-kita no haam mo nga maapresyar dagiti banbanag dito'y lubong toxic ka mistake amin madi amin negative amin katilubong idi imayon ni Apo Isusen pinapintas na tilubong nagbalin ana sa graduan tilubong ket good nasaya at tilubong uray ti tao good at dalaeng kamalina no dadduma ngam no negative amin pa nagkit-kita mon toxic ti biag mon balbaliwam nasaya at tilubong nasaya at dayjay itlog haan nasaya at di itlog depende laeng kada kamo nga duangan ang kita no kas ano dayjay itlog maikadua nga pakakitaan ti tao nga toxic puro dilaw pamabasol gaputan negative dilaw pamabasol nag-emergency meeting kami idi na minsan nga rabi
Kadagitay para piyesta, umay kay to nga bisita into no 20 to, rambakan tayo ti makatawan nga anibersaryo datoy nga simbaan. At da cluster nga in charge, sponsor ko na tayo, ko nami. Ngam ko na, ag-emergency meeting tayo, apaya. Nagmayat di ugali, ti kay simsimbaan, nga after the event, kas pangarigan, kas lanalpas ko mati piyesta, evaluaten tayo no anya tinapasamak. Very good. Ore ka talubulan tayo nga evaluaten dahi nga napasamak, things to improve, anya dagiti mapapintas no hantay mo't nagplano nga nasaya at kasakbayan na, ore ka dilaw tayo nga dilaw, nalpasen. Iso nga sakbay tayo nga agdilaw, umay tayo kitaan no niya, di maitulong tayon, kitaan tayo no niya ti mang parungbo, mang papintasen, tamalpasen. Kinudagduman no, madi amin ti makikita tayo, awampay nasaya at dilaw, ala amin nga kadwa tayo, day tayo ti panagkitkita, gaputan negative ti panagkitkita tayo, amin-aminan. Damo dagi tay regular mo't uri sa dinno nga parokya, sumanao nga dumanilaw, panagtatrabaho, awamot. At daman ng paumay lag kita-kita akin no, nagdadakil mo ti kukuna, ay hindi kaya ti agugas. Balbalatong, diyay. May ikalo nga pagkakitaan ti toxic nga tao, ti puso na napunpunno iti apal. Haan nga dakes ti apal. Depende kanyam nga mangdala. Nakaruwar ko matilet na di ka arubayaw, nagpaaramid mo ti tarpolin, kasla kandidato, congratulations, kananay ganyan. To, nya na ganan, Daisy Bigasan for passing the LET exam. Kabil na mo diyan ti ruangan. No nasaya at diapal ko na ginanang kintatang, ang anak ko, tuladin nyo ni manang yo, kastalaingan nyo ti agbasa, lakay, kiskisayam, taarak mo, kin sigarilyom, agpabasa ta, nasaya at nga apal. Ngam no dakas nga apal, nagsaksak arto mo ila data. Amok, ano nga nagbasa data? Apal, napuno ti apal. Nagado ti tao nga napno ti apal. No naparaburan ta kaarubam, gimatang ti lugan na nagpatader ti balay na. Wow, sana all ko namlatan ay papatik mamati agwasa, ipapatik mamati agtrabaho, agpabasa akman ta barbaring addaganas ko. Kalakaan nga solusyon, ag-coordinator akman. Nakman agbutos di abra apay. 50 mil sa kano balon diya ka mo awanti mo kano na no nasaya at di nakitam ka ipapatim mo ti agbasa nakong ipapatim good ngam no nakakita kagimatang tilogan na ka amok an nagapon na data adda kong kunana data dakes nga apal no napunpunno ti apal ta pusom you'll never be happy for the rest of your life. Haang kanto nga pulos nga naragsak iti panagbiag mo. No makontento ka, no nagsaltak di kabailam, tahan mga agpapada ti kita, mga agpapada ti kabailan, that's all. Ngam nanapnap no ta, iyapal mo amin, agraman rupam kadaagong mo, iso nga apam mo patiradan, ta umapapal ka kin ni kumar, agraraman. Anyo ti may kapat. Daytoy. Number 4, dagiti kabubuteng, ti ammo na isolaengen ti usto. A mistake da amin, narigat dagiti nga tattao liklikan nyo. Ti ipagarup na isolaeng ti usto, apay gapotapadikan ti panangipagarup mo, usto aminen, haan Isogarod nga adda meeting, isogarod nga adda panagtutungtong, isogarod nga adda panagiinnadal, tapno rumwar ti usto, no imay kamutten ka, ipagarup mo si kala ti usto dito'y lubungan, kanon tong agimprove ti biyag tayo, madi. Maikalima, dito'y nariga datoy, haan na nga awaten ti kamalina, tangsit, toxic nga tao ti tangsit, no adda kamali agbirok ti nakinbasol.
Not the mistake, agbirok ti akin basol. Isungor nga kunak nga, agmeeting tayo, taapay, sakbay tayo nga agpipin na basol, no nagkurang di panagsagana tayo, well and good trinabaho tayo. Ngam ti karo na, nagpipin na basol tayo, di tayo pa impapati nagtrabaho, anyang or ti paggapuanan tayo. Dahito ngamin, apaya nga dahito ti ibagbaga tayo kakabsat. Wen, uray ti ibanghelyo tayo. Dahito ibanghelyo tayo. Di pa nagkita ti lubong. Dagiti adalan, idi ibaga ni Apo Jesusen, kunana, dandanin, kunana, ababalaengan agundaway ti pannakikadwak kada kayo. Ibagbaga na nga isuna, mailansan iti cross, maparigatan, mapapatayan. Amuyo ti reaksyon dagiti adalan, madida agked-ked, dida kayat. No mabalbalin, sikat ti Diyos may, mabalin na kami mga isalakan ti sa bali awagas, apay masapol nga agsuffer ka. Isugarod nga di mapandatiliwan ni Apo Isos, inasot ni Pedro di kampilan na, piningasan na, di may isa nga mang tiliw. Anya ko na ni Apo Isos, haan? Masapol nga agsagaba ti anak ti tao. Taapaya, di pa nagsagaba na gamin, di pa nakaipunpon na, iso ti pakasiripan tayo ti langit, iso ti pagungaran na. Kanudad duma, ti attitude tayo mat nga tattao, no mabalbalin, awan, di ti attitude tayo, awan ti tanam, agkararag ka, Apo, awang kumati agsaksakit, imposible Apo, awang ko magproblema, pangalaam ti lubong nga awang problema. Apo, naurnos kam kumalat na awang kumati nga agkikin na awatan, pangalaam ti kasdi nga lubong, addalat taa. Ngam depende no kas ano tayo nga awatan. Da tayo gamin ti kayat tayo matatangaminan ka hantay kayat ti agsuffer. No mabalbaling ka instant. Isungarod nga awan sapay ti nya nagana kahililig tayo ti instant kitaan nyo di kapeyo. Day diinang ko no awan ti kapemi ka mangala ti bagas ikabil na di tayab inuten na nga kiwkiwaren aginggan na nga bumanglo agasokton makseton sanan to angren iso ti kapimen tatamutan nakariing kayon agimukmukat kay pala ang kinagat yon 3 in 1 wow instant naglaing tayon nga instant idi matan Apo kanya nga rod akseptarim no sinno ka tatta nay napangkadi parlor instant agawid ka nagpudaw kan nalipatan mo tatiltil mo talarupam di ka black and white nakatalikod ka black nakasango ka white instant nagado uray sakit na mabalbalin instant ti agas mabalin ayamat Apo, agasan nak man, bendisyonan nak, Apo ta, agsaksakita, nya sakit mo ngamin, high blood, Apo. Kanya kaya mo, maagasan nak ko ma, kayat mo nga saon, na inkoruskon na agasan kan, kurab ka nga kurab titabano at da punsyonan, saka bigla nga umay kanya, kaya mo nalaing kan. Nakalalaing ka nga mga ti chocolate, tata, ag diabetes ka, Apo, ti kaya mo nga saon, lanaang ka, umimbag kan, instant, aganos ka liklikam ti mangan ti kastoy, adamot agas. Rason ti sulpeng. Nadamot agas. Haan uray ti proseso ngamin even in our sickness, in our problems, in our frustrations, agsasao ni Apo Diyos kanya tayo. Kala ko makanyak, sing 51 kon. Agnato-ngato aminan, usto matan aropo, agdayet ka. Hamutultuladan na kita taga Salcedo, apaya, apanda makiponsyon, Apo, inlak aman da makadomingo, 5 katuon nga styro, Lunes, Martes, Miyerkules, Web. Kisayam, disiplin, kagsakit ka lang aruden, ti kaya mo instant pay lang apan nakaagas, haan nga mabalin. Sa tay agkom-complain nga agsakit, anya ti reklamwam. Nagasan nak man Apo, apaya high blood ak, apaya diabetes ak, apaya dumakdakkel ti dalam ko, kinaareb-eb ka nga areb-eb ti arak, nagpasaw ka no nakainom ka, tatasa ka umay agpalana kanyak. No kano adda nagasok, adda kadjay, saka tatag sakit ka, umay ka agpalana ka. No daduma,
Hantay kayat ngamin di suffering, ti kayat tayo, panagungar nga da. Mahang nga mabalin ti instant, uray ti pamati tayo. Uray ti pamati tayo, ti kayat tayo magkapagungar raktokin ni Apo Jesus. Kas ano ti aramidam nga makapagungar? Inton last minute sa akto agbabawi, kas lajikad ni Apo Jesus nga nakalansa iti cross, balbalatongan at pamatim, iti inaldaw-aldaw aka, adda panaganos, adda panagayat, adda kinapakumbaba, agprecaution ka, adnadam, nga garamid iti madi, isalakan mo tabagim, tapno into no, umay ti panagungar, no pumusay ka, adda adda namnamam, ti kayat tayumat ka, aramidon tayo amin niya kay kayat tatatan, kinatangsit sakit tinakam, kinaagom, inton maudi nga, inton last minute, sa tayo tulan na instant, dahil nga pamatihaan nga mabalin. Uray kanya tayo. Iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, nadagduma ka, instant ti kayat tayo. Alamod lang, kuna tayo, agas. Ijay bigan, nagyanak di bigan. No makariing ka ti alas 5 ti bigat, ijayan, ado ti agsasala, sumba, taybo, ado ti agwo-walking nga ag-exercise, numalpas da nga ag-exercisean, umay danto makimisa nga aglingling at ngam kaadwan na kadakwadan, agking-king-king daan, ag-exercise da kano. Idi ka pigpigsaan da nga agtrabaho, handa ba'y malagit ti makimisa. Idi ka pigpigsaan da ali arib-eb, ali ka antitabtaba. Tatatag sa sakit dan, apo, ag-exercise da kano, sa danto umay makimisa. Nakapsot ti mata na, punas amin nga bulto, apo agasan nak, apo agasan nak. Apo ni San Pablo nakasakay ti kabalyo, gaputahan na magkitkitaan, diya mo bit-bitlog ti kabalyo, tapan na punpunasan, tapno makakita ka no. Taga Salcedo di dyan na ikamang ijay. Kay idi agsakit dan sada umay agkamang nga agpa, apay instant. Idi ka pigpigsaan da ka nalipatan da magka ni Apo Diyos. Makimismisa da nga agpaisongam, haan da nga agkarkararag. Oh, lawagin nyo day jay, haan nga amin nga makimismisa, agkarkararag. Ulitak, haan nga amin nga makimismisa, aglulwalo. Ado na kita'y makimismisa nga umaylaang, adda kaya niya ti kayat niya ti kararag na, makwa ko ma, pagyaman basit, napanak mo, uwan, obligasyon ko lagamin, ngam di puso nagaddayaw. Haan nga amin agparparinto mang aglulwalo. Kita niyo di sakbay ti eleksyon, nagadudang aglulwalo niya. Haan lang nga kandidato ti aglulwalo, idi. Botante, apo, diya ko mabalay ti umunan no rabiin, no agtaul di aso, migasat kuma. Natala ko ordinator ti orayam. Haan nga amin agparintumang, haan nga amin makimismisa aglulwalo. Katirigat na, no nalipatan tayo tinagkararag, nalipatan tayo yun na espiriton nga panagbiag tayo, gapot aglanglangay tayo ti alimpatok ti kinaba nang, alimpatok ti turay, kapigpigsaan tayo, kaslahan tayo masapol ni Apo Diyos, into na naklep di bagi tayo, sa tayo to agkamang. Sa tayo to ipapati ti agparintumang. Sa tayo to ipapati, us-ustok man laengan. Hila mo lapadi darsa-darsam ti agmisa, basta adon alay misa, no, awan ti daton da, bugta ka mo, agkarala daw kayo, basta nagado ta misa nan. Into no nagsakit, into no daytay ko ka, apo saya atek ti agmisan, agpapada tayo lang. Into no nakadungpar ka ti bagon ko libag, kunan ako, apo, saya atek ti agmisan. Iso di ti bagbaga na, uray ti pamati, hanga mabalin ti instant. Uray iti panubok iti biyag tayo, ti Diyos agsasao ka na tayo. Anya ti ibaga na, no nangato ka launa yan, iti irgreg na ka, time for you agpakumbabakan. No natangsit launa yi pusom, anya ti kunana, padasem ti agayatan. Inton parit na dagita makan kada kayon, iburay mo magkin kabsat mo, ta isuna mo ti ag-high blood, haan? Padigwang. No, adulaunay di chocolate, di rep mo nga dimpay, makmakan ta ag-expirean, itid mo ta isuna ag-diabetes.
Kano dumagamin ka, lananaman tayo, aglang lang tayo, alimpatik kinaragsak kadakwan, sobra, malipatan tayo, isong ano duma, uray di kararag tayo, uray nakaparintumeng tayo, haan nga genuine, haan nga napudno, haan tayo nga urayan akas jay. Awan ti instant, kasla dagito'y adalan, no mabalbalin di da kayat ni Apo Isus nga pumanaw. Taapaya, jiragsak da nga adda isuna, no mabalbalin haang kamatay ko nada. Ngamhaan, masapol nga adda tanam, masapol nga masaplit, masapol nga adda cross, tapno adda panagungar. Amoy di pamati tayo, uray no agsakit, uray ag problema, uray adda pakarikutan ti biyag, no masirsirip mo ti panagungar, haawan ti danag mo. Ngam no nakapokus ka ti sakit, nakapokus ka iti problema, nakapokus ka nga idagdagel mo tabagbagim, awanan ti problema, narabaw apamati, haang kapaylaeng mangnamnama ti panagungar. Iso nga ti mangted ti ginawa kanya tayo, uray no at dari naan tayo, panagungar. Makipagungar akto. Addan to gunggunak nga agsak-sakripisyo. Addan to gunggunak nga agan anos. Haan nga dito'y daga, ijay ito, makikadwa tayo. Kanya ti aramidan tayo kakabsat tatapay laang mapaunagan da iti apamati. Mangnamnaman iti panagungar. Agayat kan, tatan. Hamo nga orayanan nga. Dagita sa ni ko ayon yung orayanan nga hangkay makapirma tanto iimam ti isursurat da. Ayan natay kukam, ay dagak data, matay ka lang arunan tapay la daga pakarikotam. O di ka kaagom. Iburay mo tananaman da. No dagdo magamin ka. Dagiti ni mang parparigat kanya tayo. Hantay mamati di panagungar ti ammo tayo dadtoy lubong haan at dadjay. Iso nga uray kas ano nga panubok no mamati ka ti panagungar at dalat taragsak ijay pusom. At dalat tarago ijay pusom. Uray nagproblema ka no mamati ka ti panagungar mga baktay tulat ta. Dagiti ibagbagana. Iso nga kuna ni Apo Isus, umasidegan kuna na, nagsakit tinakam dagitay adalan na, isuna, adda panagungar kanya na. Kasjay mo lang, the same, iso mo lang nga iso nga biyag, depende di pa nagkita. Kalamod aji may sa nga itlog nga nakita, mikin di kadwak, agyamyamanak, agrekrklamo, agragrag uak, marigrigatan. The same sickness, the same problem, the same nga panubok ti biyag, depende di panangawat tayo. Ngam no adda tayo iti puso ni Kristo nga nagungar, awan ti danagem apaya namnamaem agbalay gika, namnamaem mga bakta, namnamaem guminawa ka. Taapaya ni Kristo nga rod ti sursuruten tayo, iso nga rod ti pagtuladan tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos a nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos, sa nagtao di tinapaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, kat gapoken kwa na naaramid dagiti amin nga adda. Kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamat ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa,
Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbay. Kakabsat na tungpal ti panangisalakan ti Diyos kada tayo, babaan ti panagungar ni Kristo kadagiti natay, ket na igloria, napnuan talek, si papakumbaba tayo ita nga agdawat iti Diyos, adenggen na dagiti dawaten tayo ket kuna tayo, denggen na kami apo agdawat kamken ka. Ikararagan tayo ti Santa Ina nga Iglesia, tapno paraburan tinagungar nga apo, tinananay a kinapudno, ken kinapasnek, iti panangituloy na iti misyon, nga inted ni Kristo ken kuana, nga agpaay iti pakaydaydayawan ti Ebanghelyo. Kumararag tayo. Ikararagan tayo dagiti agig-igem iti rienda ti turay, tapno tinagungar a Kristo, ti anak ti tao, agbalin na sentro ti panagserbida para iti pagsayaatan ken salaknib dagiti tattao. Kumararag tayo. Ikararagan tayo dagiti amin na tattao ngagsagsagaba iti anyaman nakita ti sakit, pisikal wenno espiritual. Tapno babaen da iti tiyempo ti panagungar, masarakan da kumati liwliwa ken panakaipaimbag iti nagungar a Kristo. Kumararag tayo. Ikararagan tayo ti nakristyanuan agimong tayo, tapno ti intay panangitultuloy iti panagbanyaga tayo ngagturong iti nailangitan na pagarian tinagungar a Kristo. Maawis tayo kumamit dagiti simyasin tinapudpudno a pammati. Kumararag tayo. Ikararagan tayo dagiti pimusayen nakakabsat tayo, tapno babaen ti panagungar ni Kristo kadagiti natay masarakan danto ti agnanayon a panaginana ken liwliwa. Kumararag tayo. Denggan na kam apo agyaman. Iraman tayo pa nga ikararagan dagiti agyaman, ken special intention ni Edsel ken Joyce Olep ken ti pamilyana, di panagkasangay ni Brayden Olep, ni Rowena Patugalan di panagkasangay na, ni Ronnie ken Pinky Jane Biag ken ti pamilyada, ni Jed ken Benita Ro, da Gordon ken Luis Bruce, ni Jojo Tabladillo ken ti pamilyana, ni Jonathan Gabayne ken ti pamilyana, ni Edgar Denber del Rosario ken ti pamilyana. Ikararagan tayo ti panagwayaway ti kararwa di Amanda Olep ken Mario Luis Guerson. Managayat nga ama kitain na kam kadi nga anak mo asi papakumbaba nga umararaw ken ka iti ayat, tulungan na kami kadagiti tiyempo ti pannakasubok ken pannakasapol, itultuloy ko mga ited kada kami, ti Espiritu tinagungar a Kristo, ti kired a sumango kadagiti rigat ti biag, dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Amatem kadua po, dagito'y sagot ti tao. Ako babay makita ken ayat tininaon na. Manibog ti bantay, bay-bay na ayat ken talo. Pinagpanukan mi ita umay mi ita di anos rekta ken prigan apagyaman mi ken mangenas ken ayaw.
Akwaten tauhan. Dagito'y sagot ti tao, nakurapaya makita ngem mayat tilinawon da. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo, ken dagito'y adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Kahit may paay pakidaydayawan kan pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos babaen, di panakisinagot mi ken ka iti daytoy a sakripisyo, aramidam a makiranod kami iti katanukan aki na Diyos. Ipaay mo ka di ada kami ang makaammo ti pudno nga insurom, babaen tinasingpet a panagbiag mi, makiranod kam to, ken makikadkadwa kam ken kamet laeng apoon ti amin apudno, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo, Basta kamamit. itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumben. Pudno unay a may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo, ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam, ngem nang runa unay iti daytoy a tiyempo, apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tababaan ti panangidaton na ti bagina iti krus, intong palna dagiti sakripisyo ti daan atulag, ket iti panangidaton na ti bagina ken katapno maisalakan kami, isumet laengen tinagserbi apadi, altar ken kordero ana isakripisyo. Anan sata agrag o ti sangalubungan, iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Amo Diyos, sagiti amin kaparswa. Ti langit ganda ganap no, dahi ti pakaidaydayawang. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwang. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwang. Madaydayaw ti umay, itinagang ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwang. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwang. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, gati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida na nga la iti kalis, nagyaman manenken ka,
sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga, innak ka minsalakan manubot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga, innak ka minsalakan manubot sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Leon nga Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim, awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to. Ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi ken kaditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, ket lualwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
babatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Takukam tituray, tipad nakabalin kin dayaw, tiyag nanayon, adin. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya, kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salaeng sa mapaimbagton toy kararwa. Ibilin mi panagkaawa, inagagsad mi panagkapagawa, nakulangan mi pagkaroon mo ako, ipanagdag mi. Diyos, iparamdam sana ang sagot.
Hayhayat Dagiti Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kaasi, tasaranayan na kami. Sinamay na kami kadagiti na ilangitan a misteryom. Aramidem kadi apaglikodan mi, dagiti daan na kinadakes mi, ket irubwat mi ti baro ken nasingpet a panagbiag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo. Kakabsat maipalagip nga into no 22, iti oras ti alas 9, maaramid ti piyesta tayo, rambakan tayo ti makatawan nga panaka ididikar, panakakonsagrar dahito nga simbaan. Ngam kabayatan na mangrugin no rabi ino bigat, maarami dun ti 3 duo tayo. Imbes nga nobena, siyam nga bigat, talulaang 3 duo. Mangrugi ijay kalangkwasan, dayjay nga cluster, may kadwa ijay dinaratan, ken into no 21 ijay Santiburcio jay Kabarwan. Kada ito'y kahaan nga aramid dagiti sponsor laeng Apo. Anyamin ti rambakan tayo. Rambakan tayo diti simbaan. Yes, this is the building, this is the church. Dito ti simbaan, dito ti building tayo, rambakan tayo ta na ididikar, na sa graduan, ngam ti pudpudno nga kinasimbaan, datayo at tao. Datayo nga bagi, mauawagan a bagi ni Kristo. Kada ito nga 3 duo, haan nga di jayla ang lugar tayo, ti pagatendaran tayo, dapat kompletwon tayo. Napantay na malum na bigat, into no 20, ija dinaratan, kin into no ka, santo, dagita nga min, kasla mini fiesta. Tati agpiestahaan nga dati la ang simbaan, buo nga parokya. Kamapan tayo, agpiesta, into no 22, isunto ti grand fiesta, ito. Napadasan tayo nga paunagan, adalan, amuan, nya ti pudpud no nga
kay papananti simbaan ta kasapulan tayo, tanod at duma kadi tayo maaawatan. Intumot no 22, piyesta tayo, panagkari, panagsapata, dagiti amin nga addakem na, iti sisa, iti barangay, iti parokya, haan manen nga individual event dayjay apo. Nga gapot pastoral leader ka, iti barangay yo si kalaeng ti umay agkarihaan. Di buo nga pamilya, taapay, awan mamaay na, no naaktibo ka ditoy, nalaing ka ti unag ti simbaan, haam mo maiapply ijay pamilya, kin ijay sisa, awan ti mamaay na dayjay. Iso nga alain nyo, ta buo nga pamilya, umayda, imatangan da kayo, makipagkarida kada kayo, tagkari kay nga rejis angwanan ni Apo Obispo, dayjay ti kaipapanan na apo, ti addakem na haan nga, ti kinasimbaan ka individual no sinno ti pinnalaingan kinnasanton haan family event sisa event paris event dayjay ti kayat nga sa uwan ti kinasimbaan tayo kumasapul ti nauneg nga kararag pannakitinulong pannakikaysa taawan mamaay na agdildilaw to awam met inobra na haan nga kasdya ti kinasimbaan na may mayat ti bunga na uray no adda kurang na no nagtrabaho di puso nga si Pupudno nabalay gentulata dayati kayat na apo. So nga palagipan tayo malumno bigat mangrugi ijay kalangkwasan tuno 20 ijay dinaratan intuno 21 ijay Santiburcio Kabarwan 22 Grand Fiesta. Kadagitay bisita maawis kay lata nga umay apo hangkay madanagan at dahandada nga masigurado nga awan danagyo no nagbalon kayo. Yan, tapno sigurado niya. Welcome kay lata nga umay makipagrambak ditoy parokya ti Salcedo apo. Tumakder tayo. Ti apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen tinasanton amisa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Agyaman tayo ti Diyos. Balik na, buti sana lupa.